Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Спортдин хабарар тӀвар алай передача гузва чна. Малум тирвал, Сулейман-Стальский районда спортдин кӀвалахдиз екедаказ фикир гузвайди я. Чи районда кардик ква спорт школаяр кьуд. Анра вишералди гадайри, рушари спортдин жуьрейрай вердишдивилер къачузва. Шадвал кутадай кар я хьи, чи спортсменри республикада, уьлкведа, гьакӀни Европадин, дуьньядин чемпионатра чпин алакьунар къалурзава. И кардик еке тир пай ква Эминхуьруьн спорт школадин. Къе чи студиядиз мугьман хьанва Эминхуьруьн спорт школадин директор, азаддаказ къуршагъар кьунвай СССР-дин спортдин мастер, Къазахстан Республикадин лайихлу тренер Абдулнасир Мегьамедкеримов. Квез салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Абдулнасир муаллим, чаз куьне лагьана кӀанзавай сифтедай, чаз хабар хьайивал, 1 лагьай февралдиз Эминхуьре тухванва азаддаказ къуршагъар кьунвай турнир. Спорт терроризмдиз акси я лагьана. Гьа турнирдикай куьне кьве гаф лагьанайтӀа чаз кӀанзава. Я, куьне лагьайвал, 1 лагьай февралдиз чна Эминхуьре тухванвай турнир. А турнирди спонсор яз вичин тӀвар кьамир лагьанвай тир гьа касди. Аллагьди кьабулрай гьада гайи садакьа, гена гьадаз мумкинвал хьурай, гена гьадаз артух пул хьана, маса еке турнирар тухуда, гьадаз ихьтин мумкинвал хьурай. Чухсагъул лугьуз кӀанзава чаз гьадаз. Аялриз гьада ихьтин са сувар пишкешна вичин патай, лап гьанал тухвай турнирдиз килигайла гьам аялриз гьа сувар хьиз хьанва гьа турнирда. Гьа турнирда вишек агакьна аялар ава, школьникар тир абур. Ахпа гьа турнир чна галкӀурнава «Спорт против наркотиков» и «Спорт против терроризма» лугьуз, вучиз лагьайтӀа гьа программаяр авайди чи районный администрацияди, чи управление образования. Гьабур чна яваш-яваш аялрин арада гьа тухузвайди гьахьтин акъажунар. Ахпа муьжуьд команда чи Сулейман-Стальский районда иштиракнава, ахпа кьепӀирдалай Курахский район и Советский хуьр Магарамкентский районда, гьабурни чаз мугьманар хьанва. Сад лагьай абур и призёрриз спонсорди пишкешнава, абур призарни, медаларни, грамотаяр чна абуруз вручатьнава. Чаз ван хьайивал, гьа турнирда чеб жегьилар ятӀани, атанвалда ахьтин республикадин, вири Россиядин турниррин, гьатта даже Къазахстанда кьиле фейи турниррин чемпионарни призёрар авалда гьа турнирдик. Гьа Казахстанра хьанва, фенва, ингье шаз фейибур, ахпа вилик квай йисуз фейибурни, Казахстанра международный турнир къуршахар кьунвайбур, призёры республики, атӀа ама по линии Минобразования. Гьабуруни вири ахьтин садни кьулухъ хьанач, вирида ана амунва, иштиракнава, къуршахарни кьунва, гьабуру как раз гьикӀ лугьузватӀа, украситьна гьа соревнование, гьахьтин къизгъиндиз лап абур схваткаяр физва. Куьн инал рахай турнирдилай вилик чаз ван хьайивал, Мегьарамдхуьре хьанва и Кьиблепатан территориальный округдин арада, жаванрин арада Мегьарамдхуьр турнир. Гьа турнирдикай куь ученикри иштиракуникай, чи райондин спортсменри гьикӀ иштиракнатӀа лагьанайтӀа кӀанзава. Яз куьне лагьайвал, 28 лагьай январдиз чна гьанани иштиракнава ана, Магарамкентский районда турнир аваз, Кьиблепатан. 11 гила, абур зональный отборочный к Республике Дагестан, к первенству Республики Дагестан Хасавюртдиз тухун паталди. 11 команда атанва, ОгниДилай гатӀумна вири, анихъ, Рутулихъ агакьна. Ахпа 10 весовой категория ава гьана, чи 16 касди чи районда иштиракнава гьа соревнованиеда, 16 касдикай ругуд кас финалдиз акъатнава. Има лап хъсан, да, хъсан, фадлай икӀ авай тушир, 10 категориядикай ругуд кас тӀвакай акъатнава финалдиз чи районрикай. Ахпа амма кьве чемпион хьанвай чаз, има Бабаев Марсель и Магомедов Имам. Ахпа кьуд спортсменди кьвед лагьай чка кьунва, пуд спортсменди пуд лагьай чкаярни. Има сад лагьайди кьвед лагьай чкаяр кьунвай аялар, 15 лагьай исятда ингье февралдиз тухуз гьабур первенство Республики Дагестан Хасавюртдиз. Ахпа чи абурни ма и спортивный школадани Эминхуьруьн заниматься жезвай аялриз хьанва гзаф успех, абурукай ругуд касни абур язва спортсменар Эминхуьруьн спортивный школадин борьбадин. Эхиримжи вахтара икӀ тренерри, чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, гьабур аялар вердишарнавай тренеррини кӀвалахзава, ахпа и аяларни авазва, аяларни къвезва. Ингье ихьтин агалкьунар хьайила, гьелбетда, аялризни руьгь хкаж жезва чпин, аялризни аквазва, чпиги спортзалдай экъечӀзава, чи спортзалдикай фена экъечӀай аялди фена сад лагьай, кьвед лагьай, пуд лагьай чкаяр кьаз жезва, тренерди вичин дуьз рекье тухузва спортсмен, дуьз тарс гузва, гьабурни алахъзава, гьабурухъ галаз белки гьадалайни хъсан результатар къалурун патал. Гьабурулай заз чиз чешне къачудайбур ава ман? Авазва, гъвечӀибур чешне къачуда. ГъвечӀибур авазва, исятда аквазва, гьабурузни гъвечӀибурни килигзавайди спортзалдиз атайла, атӀам ани, атӀам чемпион я, атӀам ихьтин хьанва, атӀам ихьтин, килигзавайди гьадаз, гьада гьикӀ къуршахар кьазватӀа, гьадакай менфят къачузва, гьабуру гьикӀ кьазватӀа, чпин руьгьни хкаж жезва, атӀабуруни гьабурун вилера, гьелбетда, икӀ руьгь хкаж хьана чеб хур экъечӀна къекъвезвайбур гадаяр гьакӀ ава. Им хъсан кӀвалах я. Гьелбетда, Хасавюртда им гила дуьньядин центр я им борьбадан. Гьана гьихьтин мумкинвилер ава чи спортсменрихъ? Четин, гьелбетда, гьабурухъ Махачкъала, Хасавюртда. Са Махачкъалада, са Хасавюртда, маса шегьерра кьадар специализированный школаяр ава, гьа рекьяй физвайбур только экуьнахъ къарагъна абур зарядка, экуьнин тренировка, нянин тренировка, гьабур только гьа рекье заниматься жезвайди, гьелбетда, чи гьабур мумкинвилер сад туш кьван? Сад туш, гьелбетда. Ну, сад туштӀани чаз аквазва, маса видрани гьабурухъ галаз женг чӀугвазва, не только борьбада, ана ингье авазва бокс, да, дзюдо ава, допустим, самбо ава, маса вид спорт, ушу-санда или так далее, гьахьтин вид спортани гила. Чун абурулай са кӀусни ажуз туш. Са кӀусни. Просто ихьтин гьабуруз мумкинвалар ава, хъсан абурни ава, хъсан финансирование ийизва, специализированный школаяр, гьелбетда, условияр авай чкада, Аллагьди гайитӀа, белки чазни гьахьтин гележег, чи райондани спорткомплекс куьтягьайла, гьахьтин са специализированный школа гьа базадал ахъаятӀани уже чаз жезва, гьана уже маса кӀвалах тухвана, гьабурухъ галаз чнани уже мумкин барабар сад хьиз кьада гьабурухъ галазни. Вун тежриба авай спортсмен, тренер, гьакӀ хьана ваз гьикӀ аквазва чи районда, и кьиблепатан районра, и къуршахар кьунин кӀвалах виликди физвани, гьикӀ ава нетижаяр? Исятда дуьз лагьайтӀа, эхиримжи кьвед-пуд йис я вилик физва. Вилик физва. Ахпа и абурни, ингье чи кьиблепатан тренерар ва судьяяр лугьуз кӀанзава заз, гьабур физ, семинарар проходить жез, судейский категорияр чпи къазанмишна. Исятда гьабуруз эверни ийизва, республикадизни эверзава, гьабуру гьана судейство ийидайвал. Ахпа къвез-къвез ингье и ам авурдалай кьулухъди, Южный территориальный округ авурдалай кьулухъ конкуренция артух хьанва. Гьана уже икӀ, атӀа фад кьуд район тир авайди, кьуд, а гила 11 район хьанва. Гьелбетда, гьабурун арада викӀегь хьун паталди еке ахьтин абур хьана кӀанзава, алакьунар хьана кӀанзава. ГьакӀ ина исятда вилик физва, гьа кьиблепатан гьакӀ авурла, чи зонада Мегьарамдхуьр, Ахцегь район, чи район ибур. Чи зонадик, атӀа анлай Огни шегьердилай гатӀумна Дербент, Дербентский район, Дахадаевский район, ахпа Кайтагский район, инихъ ахпа къвезва чибур Сулейман-Стальский, Магарамкент, дуьз атӀа Рутул атӀанахъ агакьна Агъулихъ. Гьа районар квазва вири. Гуьл ихьтин конкуренция артух хьанва, значит, гьа конкуренция гьина аватӀа, гьана хъсан дуьз спортсменар хкажзавайди. Винел лагьана, Хасавюртдиз физва, гьана къецяй маса турнирар авани ихьтин пландик квай чи спортсменрин иштиракиз? Майдиз чаз Аллагьди гайитӀа физ кӀанзава Кострома, межрегиональный турнир авайди, чаз эверзавайди, вучиз лагьайтӀа гьа чна ина гъизва ихьтин дуьз школьникар, дуьз аялар. Гьабурун сифте кичӀ кваз чаз сифте лугьузвай тир, Абдул, ихьтин аялар гъваш, школьникар гъваш, тахьайтӀа Дагъустандай къвезвалда ихьтин абур, ихьтинбур, чӀехи яшарин хьтинбур, гьахьтинбур. Ахпа чун гьаниз фил, чи аялриз килигайла, фил, чна квез гьамиша эверда лагьана, куьне гъизвайди ингье, хьтинбур аялар я, школьникар я, ибурухъ галаз кьаз сад хьиз жезва. Костромада, значит, чи районда са шумуд касдикай призёрар авайди я, чемпионар хьайиди я, Гамзатов, Бабаев, ахпа Гасанов, ибур призёрар, чемпионар хьанвайди. Чаз гьаниз эверзава, гьадалай кьулухъни чаз ихьтин гила связь ава Ярославльда шегьердихъ галаз, чаз гила гьана, гьана зи гъвечӀи гада тренервилел кӀвалахзава, гила гьанани чаз мумкинвал жедай хьтинди я, са турнирар абур хьайила чаз эверзава. Гьахьтин турнирда чи жегьил спортсменрин тежриба, опыт артухарзава. Точно? Да, гьелбетда, чкадал гьикьван са спортзалда, са чкадал сабурухъ галаз гьамиша къуршахар кьадайла, сад-садахъ галаз вердиш хьана, вуч винел хкаж жезвач ман, адан уровень хкаж жезвач. ГьакӀ ина жезмай кьван фена кӀанзавайди маса хуьрериз, маса районриз, масабурухъ галаз къуршахар кьаз, гьакӀ жез-жез, хкаж жез, опыт артух жезвайди. Чаз чида хьи, вун кьиле акъвазнавай Эминхуьруьн школада неинки са азад кас къуршахар кьуна, гьакӀ и къуршахар кьазвайбур шегьерриз фейила элячӀзава спортдин маса жуьрейрал. Даже Россиядин, Европадин чемпионар авайди чаз чида. Алай вахтунда шумуд кас машгъул жезва куь ана спортшколада? Гьихьтин филиалар ава, гьи хуьрера? 181 аял ава чи исятда спортивный школада. Филиалар авазва чаз Зизика, Къартаса, ингье Кьасумхуьрел, ахпа ЦӀийи хуьре ава, Макьарал. Эминхуьре ава. Макьарал гьайиф хьи, гьана тренер икӀ маса кӀвалахдал экъечӀна, ахпа гьадан абурни, гьанизни тренер жугъурун исятда гьа рекье авазва, жугъурун паталди са тренер. Гьабур алад гайитӀа, гележег жедай хьтинди. Жедай чӀехи хуьр я, аялар гьана хъсан аялар авай тир, гьа тренерди кӀвалахнавай тир, зегьмет чӀугвазвай тир. Ну, исятда авач, аялар гьакӀ куьчейра ава. Ну, маса вид спортарни авазва, гьабур гьана машгъул жезва. Ну, хьанатӀа гьазурун спортзални ава, гьана ковёрни ава гьазурун, хьанатӀа гьанал са тренер хъсан тир. Ну, гьа вопросдал кӀвалахзава чна. Куь спортшколадихъ ава хуьрера филиалар, гьанра хьтин машгъул жедай шартӀар авани жегьилриз, тренерриз кӀвалахдай кутугай шартӀар, спортзалар, хьтин чкаяр авани? Спортзалар авазва, вири приспособленныяр я. Ну, авай чкадал зегьмет чӀугун кӀанзава. Гила виридаз жезвач хьи гьахьтин чӀехи спортзалар, гьахьтин клубрикай туькӀуьрнавайбур, гьабурукай туькӀуьрнава, ну, машгъуларзава аялар. Аялар авазва. Чун ингье с выездной проверкадиз фейила, атӀа Зизикайриз, Къартасриз, допустим, ингье Кьасумхуьрел, и СтӀал Къазмайрал фейила. Тренер вири чкадал алазва, аялар авазва. Тренерар учебный спортивный форма алаз, вири дуьз, гьакӀ чи кутугнава, чпи тарсар гузва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава за гьабурузни, гьа тренерризни, зегьмет чӀугвазва, авазва, аяларни авазва, гьабурал алахъна ийизва. Са вахтара зи рикӀел алама, ихьтин са адет авай тир, Эминхуьруьн школадиз вун кӀвалахзавайниз, чи машгьур спортсмен Руслан Ашуралиев атана мастер-классар тухвайди. Гьахьтин кӀвалахар амани, гьахьтин мумкинвилер авазвани исятда? Рагьмет гуй а касдиз, гьам язва, Къарисандиз атайди спортзалдиз, гьам вуч аялдихъ галаз вуч гьадан дуст хьиз тухудай тир заз, гьадакай за аман менфят къачурди, гьадан отношение аялдихъ галаз, тухузай гьахьтин са чи хуьре тухванач гьада, ва ингье Кьиблепатан муькуь ана спортзалрини гьарна тухвана. Ахпа чи спортзалра заниматься хьана патарал фенва гила хквезва мастерар, мастер спортаяр хьайила. Гьабур гьелбетда хтанва, каникулриз я тахьайтӀа отпускариз хтайла гьа ковёрдал экъечӀайла, виридан аялрин вилер гьадал алад. Яраб, вучиз ятӀа, гьикӀ движенияр гьикӀ ийизватӀа. Им еке ам я, гьам воспитательный процессни я. Гьа аялдиз аквазва, вучиз я, вучиз я, гьада менфят къачузва ман гьадакай. Гьахьтинбур хьана кӀанзавайди, артух хьана кӀанзава даже. Яни чи жегьилриз авазва чешне нилай къачудатӀа, ахьтинбур авазва чаз спортсменар, чешне къачудай. Аваз гьабур хьун авурди, жен ийидайди я, исятда авазнавайди, авазнавайди гьахьтин. Абдулнасир муаллим, чаз исятда куьне лагьайвал, исятда вилик квай турнир язва Хасавюртда, первенство Дагестана школьникрарда, чаз куь чаникайрихъ агалкьунар хьана кӀанзава, гьакӀ куь кӀвалахдани. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьуьрметлу тамашачияр, чи передачада иштиракайди Эмирхуьруьн спортшколадин директор, Къазахстан Республикадин лайихлу тренер Абдулнасир Мегьамедкеримов ва квез чухсагъул. Аллагь рази хьуй, сагърай.